Dyma ni'r Pinnacle, dyma'r pen llanw cystadlu yn y cobiau Cymreig yr adran dy ar Brynhawn fydd Mercher. I ni yn edrych ar gystadleuaeth a phencampwriaeth, prif bencampwriaeth y cobiau Cymreig, a phawb a'i llygad ar gwpan siôr tywysog Cymru. Yr rhai sydd yn mynd amdani, mae dan ni Llanarth Fiery Jack. Ie, a wedyn bydd dan y wei Crackling Rose, oedd ein bencampwraig y cobiau, ac wrth gwrs, fel i ni jyst wedi gweld, Casgob Delwyn oedd y gorau o'r gwrion dy fe. Yn erbyn, wedyn ni, dan y wei Crackling Rose, y gaseg, ni'n gweld yn canol y llun ar hyn o bryd, caseg fagu dros rhyw 8 o oed yw yn boblogaidd iawn. Hi bydd yn erbyn ei ieuenctid yma, yr ebol 2 flwydd a'r gorau o'r gwrio Casgob Delwyn. Felly dyna'r olygfa ar hyn o bryd. Mae gyda ni Glansiedi Arwen Ifan Star. Hi oedd cyd-bencampwr Benywedd, dan wei Crackling Rose. Hi oedd pencampwr Benywedd, Casgob Delwyn, Llanarth Fiery Jack. Felly mae'r het wedi dios, dwi'n meddwl. Felly dwi ddim yn mynd i ofyn iddyn nhw. Godi. Dyma ni, Crackling Rose sy'n mynd â hi. Am yr eilwaith, mae wedi mynd ar wobr yma nôl yn 2012 yn barod. Wedi ennill yma fel y boles flwydd yn ogystal. Ond dyma ni wedi ennill yma 10 gwaith nawr, wedi mynd ar brif bencampwriaeth 2 waith. Does dim llawen yn fwy i'r gaseg yma wneud. Na, dan y wei Crackling Rose, wrth gwrs i teulu'r Atrels. Yr gaseg felyn brocyn yn boblogaidd iawn, a fel wyt ti'n gweud Owen, wedi cael 3 tro yn y cylchyn, ac ar y trydydd tro mynd ar tlws tywysog Cymru gros y bont newydd hyn i Lloegr. Felly, dwi'n meddwl dyma'r 7fed gwaith i'r cwpan fynd i Loegr. Yn holl hanes y cwpan, dyma'r 7fed gwaith. A Ffeili'r Atrels wedi mynd â'i sawl gwaith? Wedi mynd â'i rhyw 2 neu 4 gwaith i gyd. Dan wei Flashjack oedd y cyntaf gyda nhw. Mi oedd e nôl yn 2000. A wedyn, dan wei Crackling Rose 2012, Trefalion Black Harry 2013. A heddi eto Crackling Rose, dan wei Crackling Rose yn mynd ar cwpan siôr tywysog Cymru nôl i Loegr. Mae gwad yr Atrels a dan y wei, y brydfa dan y wei yn boblogaidd iawn ac yn llwyddiannus iawn wrth i dan y wei Crackling Rose ennill ar y trydydd tro yn y cylch yn Llanelwedd. Crackling Rose wrth y march dan y wei Tango ac allan o dan y wei Janela. Catrin Bigley yn dod i'r cylch ar rhan y sponsors. Ac ni'n gweld y cwpan yn y cefndir gydag un o'r stwardiad fel y ti'n sôn, Rob. Cwpan siôr tywysog Cymru. Llygad pawb ar honna ar gyfer prif bencampwriaeth y cobiau Cymreig. Rhywun sy'n magu'r cobyn Cymreig, dyna beth licet i gael gadre. Yn gwely gyda ti siŵr o fod, dim dros tran. Ie, wir. Mae'r hosglymau yn cynyddu ar ochr dan y wei Crackling Rose. Y gaseg fagu ddath i'r brig yn i hadran a'i dosbarth hi te yn adran dy yn mynd ymlaen wedyn ni i ennill prif bencampwriaeth y cobiau Cymreig. Felly dyma'r cwpan. John Townsend yn llongyfarch Mati a Sam Atrel. Fe yw perchennog Casgob Delwyn. Felly Mati a Sam Atrel, y ddau frawd. Paratoi nawr i'r llun holl bwysig na. Mae werth gymeryd tyma bach o amser i gael y llun. Ar diwedd dydd, does dim lot ar ôl o'r diwrnod hyn, cwpl o ribannau, digon arian wedi mynd o'r boced, ond mae'r llun gallu di edrych o'r hwnna drwy dydd, a gobeithio'r ceffil fyd yn ystabal gydre. Dyma hon yn dipyn o foment. Owen yn trafod ar y tlws yn ofalus iawn, oedd e weld bod e ffili aros i roi Erwin. Y werth gweud wrth gwrs y diwrnodau hyn mae'r tlws hyn, os wyt ti'n ennill e fel yr Atrels, gei di ddim yn gydre fe, mae fe mor hen, a costi siw gymaint, gei fe aros ar y maes, gei di fynd i gael lluniau gyda fe, ond gei di ddim mynd â fe gydre. Felly dim rhyfedd mae'r lluniau yn mor bwysig achos dyna'r prawf yn dy fe.
Danwy Cracklin Rose. Y tad wedyn Danwy Tango. Mae wedi bod yn y llydd yma yn y gorffennol yn ogystal. Felly Mati wrth ben y gaseg ar hyn o bryd. Mati Atryl. A'r brawd Sam wrth ben yr eibol. O, di wir, tipyn o gaseg wedi cael y llwyddiant mae wedi cael. Wedi dal anlegad i trwy'r dydd, wyt ti'n gytuno, Owen? Ydw, cytuno'n llwyr. Ac eto, fel o'n i'n gweud am y beirniad hyn i Owen Jones. A dyma'r fam, Jose Atryl. Ie, wedyn ni bod yn y cylch, yn y wisg flodeuog. Pawb eisiau bod yn rhan o'r dathliadau. Archenog. Felly mae chi olygfa, dyma beth mae pawb eisiau weld. Danwy Cracklin Rose, y gaseg fagu, fath yn fuddigol yn ei dosbarth hi, ac eith ymlaen i ennill y pinnacle. Dyma'r clws mae pawb yn deisyfu amdano fe. Sef Cwpan Siôr Tywysog Cymru, ac yn llawn heiddi teitl prif bencampwriaeth y Cobiau Cymreig 2018. A phawb yn cael y cyfle i gael bod yn rhan o'r dathliadau yma. Y wobr unwaith eto eleni yn mynd dros y dŵr i Loegr ac i deulu'r Atryls. Teulu sydd yn hynod wybodus yn y maes yma ac wedi bod yn llwyddiannus dros y blynydde gydag adran dy. Mae yna gefnogaeth wrth gwrs yn y dorf i'r Atryls. Nifer fawr ohonyn nhw wedi dod lawr gyda'r ceffylau ac yn falch iawn o Danwy Cracklin Rose, y gaseg fendigedig yma chi'n gweld o'ch blaen, ac enillydd prif bencampwriaeth y Cobiau Cymreig am eleni. Ac yn hawlio Cwpan Siôr Tywysog Cymru 2018, mae Danwy Cracklin Rose, ac yn cadw cwmni nawr i David Oliver. Well, here we are. The Prince of Wales Cup winner, Matt. How many times has it come to Danwy now? 4 times today. It's unbelievable. It's just a dream, really. You can't even put into words the feeling, can you? You know, unless you've been there, you get it once and you think, you know, you're made for life, and then it happens again. And this is the second time for this mare to win the Cup. It's the second time she's won the Cup, and I think it's a bit of a record. I don't think anybody outside of Wales has won it twice with a mare before. But today will be her last day. She's retired today. Brilliant. So, you know. But these boys now, I spoke to Matt on Sunday, and somebody was particularly nervous. Nervous ain't the word. I ain't going to lie, the emotions have been unbelievable. Holding back the tears literally today, you know. It gets hard, doesn't it? Well, we work so hard. Well, you finished on top, boys, and you must be pleased. Best feeling I've ever had. Unbelievable. Honestly, it's undescribable. Well, a bit of emotion here, but llongyfarchiadau, boys, well done. Thank you very much. It's appreciated.